Hey guys, good morning. May puntahan tayo ngayon for today's video. Hehehe. Ayan guys, nakahinto tayo ngayon dito sa Alphamart. Guys, papasok na tayo doon. Ayan o. Then grabe oh, Jurassic, parang Jurassic. Nay buhaya diri ba? Ano? Dako kayo buhaya. Ayun. Sa ilalim maganda yan. Pwede ka mo gapang dyan guys, oh. Tapos buhaya nakapatong na yun mo ba? Kiss daw, kasok sa kiss daw. Kiss daw, kiss. Then ano, may mga bao. Guys, pagong guys, oh, pagong oh. Gumaganon kanina yung buntot niya eh. Bao. Ay guys, oh. Ito sa Biodome. Guys, may falls dito. Ano. Galing yan siya dun sa taas guys. Tubod ba? Tubod. Alright, as Jurassic guys oh. Oh, Jurassic. Dito yung dinosaur to. Doon. Yan, pasok tayo dyan guys. Welcome to Burgeran. Ito yung loob ng Burgeran guys. Yan oh. Grabing ibon oh. Ano? Eh guys, pasok na naman tayo. Dito yung mga ano, mga butiki. Papasok na tayo sa Rufus Hornbill. Alright. Mga butiki. Hindi pala butiki, ibon pala. Yan yun. Nangangamay siya oh guys oh. Malapitan na talaga to guys oh. Yan. Sobrang lapit. Bait eh. Ito naman tayo kadena guys. Ayun o, kadena. Wah! Kadena di amor. Ay guys, parang may additional sila dito. Bago lang. May grabe tropa. Bilis maglangoy oh. Guys, lilipat na kami. Doon. Ako mauna. Tayo, yan. Pagkakad. Oh, dito yung dati. Ay, meron pa rin pala. Meron naman din. Fish da din. Fish da. Grabe laki. Guys, dito tayo sa ilalim ng dagat. Alright. Yan guys oh. Wow, dagat. Hi guys, aquarium ba? Init siguro kaya yung tubiga guys kay Gabukal man. Gaso-aso. Init siguro na eh. Ito yung Amazon guys, Amazon Paris ba? Yan o. Din o. Hoy din. Busy yung bata. Grabe oh. Shabu pa more. Hey guys, relax muna kami dito. Dad! Pabayas na kami! Uhaw eh, uhaw. Oh, Merry Christmas! Andito. Snake man oh. Oh, sawa ba? Sawa guys, oh. Labas dila, sawa. Dad, ano? I will get the snake. You will get the snake, mommy. Amazing Paris. Yun pala no. Pwede pala yun no. Yun, angat doon. Tingko ulit, ikot. Sponsor yung mga top drink ko. Yung ikot. Pero guys, pauwi na tayo. Pagod. Ayan na sila guys. Alright, then. Oh, tao talak. Punta tayo doon.